dak sorlo tum kacitong akisung pen koson se chipa jogjima la so hai huya puthaklo isige social la so security sorlo phan pinangji ke 1 August la bangke ni tum karbinim soching thora song mahangke thegar nilo pining an ningkan flikep an ke choklo la si KNCA akemang ke cheng ben samela henlo sorlo phan kisung pen pajok la pen hempre ke hanga che song long an so se litum jakong pidun lalo la si nona por litum theklong karbiang long sitame penangan raratum tame akisung along sidu la pen penangan sorlo phan tame si violence bangke an so se nake bada son se theklong dead body ke long ta ho komane pha cholang rem ta ho la hai bangke si mane normal son si nona bangke karbiang long na mande aprang la hai lang marju long le stame nona bangke la son se theklong ke dam tang chikloi jona aprang stame nura supi lo ki thitang at pum ke long la son si nut minor supi sitame ki thitang ke long patumi dik hera bangke inut rong asar si phanse ki dead body ke long tuning hera bangke la dak dipu atauna long masi rina rong pipi phan cholang rempen ke pathi kukuri ti sopi phan ta abob jola sona ghotona sidu la silahai huya puthak elitum ing samri ba chok chetaji kadok we ra tum sra mecherok toksi ko sonsi la so anti social elements amukha ke pawe dejima la so phana bangke elitum civilian atum kadok we la pen law and order atum jasemet law and order kang duga joini si pini karbiang long bangke la anpin mane munit alive aphan stame si a threat si ka pheri me sonsi doko la si la solong nilitum pini ki pukang to la henlo la pen jasemet ni litum pini district commissioner aphan tame si pinpura lo pajir damdo se hala daksi penana lam the bang kini litum mention pon la dak sorlo tum kachetong akisung pen koson se chipa jogjima la so hai huya puthak lo isige social la so security sorlo phan pinangji la lo potang te litum ke do ke dam same joy phang pen dam long nang po somar same kachar lietum ba sorlo tum stame kapre ka kam ka chokle malong stame lahai thang ki sung che tong te det nang ji lahan lo la si lahai huya phan isi safeguard bang ke dovek nang ji la ke sarkar tumari deng si dolo la so kerai kom nang ji bang ke la lo la pen kisung munir tum penangan akhi mason si non ke thek long karbiang long penangan akisung ang bong sidu la si lahai hui aputhak ta jong si sorlo tum ta hem chubuchia long isi joy phang long nang ji polotang te penangan non sorlo phan si ijhak scheme panong la stame la high scheme pe na bangke na hokta lele reng i family si kereng unji la sona scheme ka dide la pen ijhak scheme ai tum han stame at least isi 4th grade pini asa ponon anganwadi atum worker helper ponon midday meal an kitun atum han ponon la hai tum han stame isi 4th grade employee ateng alang ni tum han stame si recognize ponang po la pen salary stame pi ponang ji la son nak thak village mate rong adim alang ni tum han name adim aklong pinang ji la so join ni si 2003 aning kan ni tum KNC pen patir pi pon si isi sorlo tum han la hai market set la pen kido ke thakadim la pen la hai retiring room la pen ki juna langa warsai toilets la hai facility doneng pu pen tum karbisor lo kirsana song stame seng lo la son si penanga na hitia long make dolo he stame non anta karbiang long west karbiang long adang pi hitia long sorlo tum long le thak si chilim hapo pe chilim flopo dak se han bikur po ke la haya han bangke komane gari ke koi pon lam do komane ke arve ke jang rason bangke la hai lang ke ching dat sang ti ai se jo la son chijin so meme la si Manipur long jong si haladak sorlo tumhan haladak jong si mesen hithi sema pitek purutang de karbiang long people thek theda nangji karbiang long fan dopik karbiang long Thomas Council long la sila hai hoi sorlo tumhan jong si hithi tin ta mesen ke jor ke lang la sa lo han theng ke jor war sai pi pulotang te la sita me si alang litum hem kabuche phana me asap ke rabang helong ji la sila hai ta minil litum demand pon la pen ke nang on e hormu sita me kang ton phan si cold storage ta me ke nang sot la hai ta me pinang ji la pen komane sorlo tum ke hem usomar khang pidon bang we usonang chi booking pen sta me hanang ke jor dundo la sila hai hoya tum har bang ke si crash hedi osomar ki paju ya hem son sita me retiring room la sonolong alang ni tuman sami padul nang po lalo la pen dak sige law and order alam tal he le tam thurok po la si district DC office pen sami si women cell pu ke sengdo tame la so women cell tame
ingsamri thang mane apor penalang litum laso tekap amukha we lasi lahai women cell la pen thana tina longa women cell lahai hu stame functional nang popusi function donang ji la pen pangtang nang ji pusi nilitum hin pen ke sia demand lo la pen council long stame women commission do stame la bangso council long women commission ta thangnat sorlo issues sorlo problem katekol theklong lepin sila sona ba kalide nangji komane ruling party a member pan mane women commission long pupang ni kokamat pang samri la bang chokchi la sia hok hak sorlo a welfare pan halang tum sita mela bang claim pon vek nangji lalo la pen dutulang ni litum penangan si ke hak pondolo he rural kiba family tum han paching thurjia pan alang litum han asitin stame la hai ration card pen chenglok sonsuri lason gob schemes dan stame piponaji ladake kompine partia men pen ke pathe partia lam pen ke pathe bang chokchi athe elect der lo potang de badule sarkar che ris rame amethang ara rasulo aposi lahai angton facility along bangke ladak discrimination kuria bangke la bangke ni litume che donunde lalo la pen dolang lasi sonsuri lahai hu akisung pen litum ko sonsi ke jog naing ba bobansi ke cheng mesa mini litum ke ense ta menak cheso la pen non ke bang ja por sa mini litum bange pulo la pen ne son bange 33% reservation sorlo tumhan la bangso council along ponon assembly along ponon parliament along ponon la bangso non parliament session do voy along si pass naing pusini litum irui nia france amela so bang dolo la pen ke la bang ni litum continue lo la pen da karbiang long along sta men non chiklojon photrok pen karbiang long autonomous council election doji la so prang council hin pen sta me si special session hang pen alang litum la so women reservation apu thak chingwai vek nangji pachu nangji pusi ni litum pini la bangso KNC mahang attack ani pen sta men litum alang litum han si pachetak intung athema council artanon pinangan dolo sitame elong bakta sorlo phana sita bangka reserve la son avedela la baning do alam la la si sorlo phan chong thui chot jobai chot la pen vote bang ason ka pinchong chot bangke chok chelo equal representation la so bangke sarkar jokle chari sitame sorlo aputhak la so rights abang mathapon vek nangji pusi nilipini la so KNC mahang attack ani pen sitame jong ponintu